kade, MLA bai. 2 number gate, 2 number khaijak. 2 number khaijak. Vacancy simani vacancy. Moti khe lama khaikhe wngno hemo. Only vacancy. Je obostha khe khaijak amo. Omono yango tebo tongo lama, norok naidi, bwtwi khe sitra khe khaika o obostha, omono tongo nangna nangna, media ni madhyome jonogon ni samne. National Highway 108 number, o slamjakmani 1 mas kayakho. O lama slamjakmani 1 mas kayakho. O lamani obostha no camera no nukkhana. Nailidi highway ko tabo ha se o ha saka o pitch ri rimani bagwi. Ha saka o ko pitch ri rimani bagwi omo tabo bwtwi wngkha nainadi oro. Khe sobse boro kok wngkha omo ruling rijakya. Ruling ya kun mote hang ko khaimo khaiman. Nainadi nor lama yang nainadi komoro. Mo lama bwtwi wngkha naikha. Oro borok pathor bai ko khai rima se iko tabo ko uthok thangbai ko nainadi ko. Iko pitch kari nor nainadi ko nainadi. Surface ko nainadi ko nor nije naidi tabo mo. Ka e oilo obostha. Eke yang rogo diko nainadi lama pura ordek ni upor lama mo joto naikha yang. Nainadi yang nor lama yang joto pura o lama amtwi khai. Ta borok khai tongdi. Eka omo oro koti koti takani samung cholio. National Highway. Chwng asa khaio National Highway hwnkhe kai chini elakani develop wngnai, nana tanungnai. Kintu tini nainadi o National Highway 1 mas ni wng thangkha, tobo phano se mo tabuk naidi bwtwi obostha o lama. Hwnkhe 6 mas ni pore o lama tamo wngnai. Nainadi ko ha twi si khai tongwi ko borok molon ni jaga, kaham khe ruling khai jaga. Ruling khai jaga, mo ruling khai jaga. Ko pura kolok lama amtwi khe mang nok subo wng jaga. Side wall ni jaga, yang wall ni jaga. Yang te naimang. Yang oto bo norok nukang nai nai. Nong nukhana lama o, twi ko lama o twi. Nukhana, lama ni mani. 1 mas ya oro twi tong nai nai. Twi ko nai nai. Tai tongwi tongo. Hingkhe abono media ni madhyome sara, o, mane Tripura ni borok rok tai nini government rok wngkha nukkhun je mono mane. Wngkhun ang koinai, DM no koinai, Khowai district ni DM no koinai, Chief Secretary no koinai, Chief Minister no koinai, borok o Khowai lama, National Highway 108, 208 number no borok mo visit khaina nukho, tojon khaina nukho, mo naidi, norok niji bo nukha tini. Swkang, swkang sir, swkang complain rok rwkhaikha na? Omoni beparo project manager, project manager no ang saka nini lama puja hamya. Bono ani office o nungwi sajaka MLA office o. Bo kuno sak nangya. DM office o janok jaka, DM bo mo nischit nai tongo. Bwskango nukgana khetok, bwtwi khe kaklai thamikha, boro reason wall ni kok riya. Sir, hwnkhe ADC to already power tongo, norok mwthagwi riman bwle mo hai hwnkhe, tam sanai sir. Tabuk mwthagwi chwng tongo, National Highway jeto central government oro wngkha, state bo involve tongo. Ang oroni ekjon MLA, ani Ramchandra Ghat elakani twi je highway thangmani, ani oro je lama hamya wng tongmani, moni kok sanani daitto wngkha ani, aboni bagwi tini norokno tubui ang oro kok sapaio. Ano elakani lama kaham wngthun, ang omo naio. নিজে স্বচক্ষে দেখছেন। আমি চাই এই যে 208 নম্বর হাইওয়েটা, যেটা রামচন্দ্রঘাট কনস্টিটুয়েন্সি যে গেছে, সেটা ভালোভাবে করা হোক। প্রজেক্ট ম্যানেজারকে আমি বলেছি, ওইটা আপনারা ভালোভাবে দেখেন। রিটেইনিং ওয়াল দেওয়ার জন্য বলছি না, এটা ঠিকভাবে মলম দেওয়া হয়নি এখানে। রুলিং যেটা দেওয়ার দরকার, এটা তারা করেনি, কিছু করেনি এখানে। আমি বারবার অনুরোধ করছি এই বিষয়ে, আমি ডিএমকেও জানিয়েছি, ডিস্ট্রিক্ট মিটিংয়েও আমি বলেছি এই ব্যাপারটা, এবং ইদানিংও আমি দেখা করে আমি ওনাকে জানিয়েছি, এবং প্রজেক্ট যে ম্যানেজার বলে এখানে থাকেন, ওনাকে আমি ডেকে আমি বলেছি এটা উনি করার কথা, আমি দেখছি, দেখবো বলে এইভাবে। এখন এটার উপর কোনো মতে পিচটা ইয়ে করে ওরা এখান থেকে চলে যাওয়ার জন্য চেষ্টা করছে। ঠিকঠাকভাবে এই রাস্তার মেরামতের জন্য কতদিন আপনি সময় দিবেন তাদেরকে? না, এটা তো আমরা তাদেরকে অনুরোধ করছি যে এটা ঠিকভাবে করা হোক। আমি মাননীয় চিফ সেক্রেটারি এবং ডিএম মহাশয়কে আমি বলছি যে ওনারা এটা ইমিডিয়েটলি একটা এখানে তদন্ত করা হোক এবং এটা দেখা হোক, এটা রাস্তা ঠিকভাবে মলম করা হচ্ছে কিনা, ওইখানে কোয়ালিটি মেনটেন করা হচ্ছে কিনা, থিকনেস ঠিকভাবে দেওয়া হচ্ছে কিনা, এখানে পাথর যেগুলি ব্যবহার করছে, এটা ওই মানে ঠিক পাথর ব্যবহার করা হচ্ছে কিনা। এখানে অভিযোগ আছে লোকাল, এখানে পাহাড়ের যে বালুটা, পাহাড়ের যে বালুটা দিয়ে এখানে কাজ করা হচ্ছে, এমন অভিযোগ এখানে আছে, আমার অফিসে এসে করে গেছে। আমি সেটা প্রজেক্ট ম্যানেজারকেও বলেছি। স্যার, আপনি রিটেন কমপ্লেন দিয়েছেন, sir? Written complain একটা ইয়েতে আছে, ডিএম অফিসে আমি দিয়েছি এটার ব্যাপারে, ন্যাশনাল হাইওয়ে ব্যাপারে আমি ডিএম অফিসে দিয়েছি এবং উইথ ফটো সহ, ফটো সহ আমি জমা দিয়েছি যে এখানে কিছু জায়গা ব্রিজে যে সংলগ্ন মাটিগুলি ভেঙে গেছে, অনেক ক্ষেত নষ্ট হয়ে গেছে, সে ব্যাপারে আমি দিয়েছি। Sir, project manager ने क्या कहा कि ये रोड का ये जो हालत है, जगह जगह पे ये पत्थर ऊपर उठ रहा है और जगह जगह पे पानी जम रहा है, इस बारे में प्रोजेक्ट मैनेजर आपसे मिलने के बाद क्या कहा? प्रोजेक्ट मैनेजर को मैंने बोला, आपने जो रास्ता बना रहा है वो तो बहुत खराब हो रहा है, लेकिन वो बोला है हम देख रहा है, हम कर देंगे सर, हम ऐसे करेंगे, हम देख रहा है, ऐसे बोल के वो चल जाते हैं, लेकिन काज नहीं होता है। आज तो आपने स्वचोखे में आप देखा है ना, रास्ता तो वहाँ में कितना ये है। सर, आए दिन यहाँ से बहुत सारे मिनिस्टर आते जाते रहता है। आप सेंट्रल गवर्नमेंट को क्या बोलना चाहेंगे इस बारे में कि एक नेशनल हाईवे बन रहा है, लेकिन एक महीने के अंदर सारे टूट फूट रहा है, पत्थर ऊपर उड़ रहा है, पानी जम रहा है, इस बारे में आप सेंट्रल गवर्नमेंट को क्या बोलना चाहेंगे? मैं सेंट्रल गवर्नमेंट को मैं आवेदन करता हूँ, ये तदंत करने के लिए, इंक्वायरी करने के लिए, जल्दी जल्दी इंक्वायरी करने के लिए हम चीफ सेक्रेटरी को बोलना चाहती हूँ, वो आके वो स्वचोखे ये सारी जमीन करने के लिए एवं अच्छा रास्ता बनाना हाईवे। सर, किस किस को रिटेन दिया था आप ये? मैं डीएम को रिटेन दिया था इस बारे में, वहाँ में जो रास्ता खराब हो रहा है ना, उसके लिए हमने बोला है, ये रास्ता ऐसे खराब हो रहा है। तो सर, आने वाले दिन में ये अच्छा नहीं करेगा तो आपका डिमांड क्या होगा सर? हमारा डिमांड हम मांगे, हम तो उनका बोला है, तो हम तो एजिटेशन में हम निकलना पड़ेगा, रोड ब्लॉक भी करना पड़ेगा हम लोग को, जो करना तो हम करेंगे, ये तो हमारा ये में है। सर, ये बोलना चाहूँगी कि हर बार जब डेवलपमेंट नहीं होता तो हर बार गवर्नमेंट के ऊपर ही उंगली उठ जाता है। तो इस बारे में, ये तो गवर्नमेंट के पैसे ही बन रहा है, तो इसमें गवर्नमेंट का गलती है या प्रोजेक्ट मैनेजर का या जो टेंडर लेके काम कर रहे हैं उसका गलती है? आप क्या बोलना चाहेंगे? ये गवर्नमेंट का भी जो ऑफिसर है, यहाँ में देखने के लिए ऑफिसर रहते हैं, उनका भी गलती है, और जो कॉन्ट्रैक्टर है उनका भी गलती है। मैंने सुना है वो जो कॉन्ट्रैक्टर वो दूसरा को सब कॉन्ट्रैक्ट दिया है, इसलिए काज ऐसा डुप्लीकेट हो रहा है। इसलिए हम विधानसभा कल से हम हमारा विधानसभा चलते रहे, हम ट्राई करेंगे वहाँ में विधानसभा में उठाने के लिए, ये रूट के लिए जो आज जो मैं देखा है ना, वो कल उठाने के लिए हम ट्राई करेंगे। सर, आपने प्रेजेंटली यहाँ पे आके देखा, यहाँ का जो मटेरियल है वो किस क्वालिटी का हो सकता है? ये क्वालिटी अच्छा नहीं है, बहुत खराब क्वालिटी है। आप देखा है ना ये क्वालिटी पत्थर, आप देखा है। हम तो बोले ना, पहाड़ का बालू लेके, सैंड लेके वो काज कर रहा है। पब्लिक ने ये हमें कंप्लेन किया, मेरा ऑफिस में आके कंप्लेन किया है। तो जितना देखा गया है कि जो रूट, अच्छा रूट बनने के लिए जो क्वालिटी ज़रूरत है, वो आपने यहाँ पे आके नहीं देखा? नहीं देखा, नहीं देखा। ये हमें ये बहुत खराब ये देखा है material. Sir, general area में तो बहुत अच्छा अच्छा बना रहा है, लेकिन एडीसी एरिया में क्यों ऐसा बना रहा है? क्या? ये तो एडीसी का और जनरल का बात नहीं है भाई, ये तो हाईवे है ना, ये तो हाईवे का प्रोजेक्ट है। एडीसी में जो हो रहा है, जनरल भी ऐसा ही होना, जनरल में जो अच्छा हो रहा है, एडीसी भी ऐसे होना चाहिए ना। ये तो जनरल और एडीसी का ये बात नहीं है भैया। अभी आप इस एरिया का एमएलए होके आपको ये सब जो खराब क्वालिटी से जो रूट बन रहा है, आपको नज़र में आ रहा है, जो आते जाते इतने सारे मिनिस्टर है, जा रहे हैं, उन लोग की आंखों में भी पड़ा होगा ये रास्ता खराब है। तो जितने भी त्रिपुरा में मिनिस्टर्स है जो आते जाते रहता है, कैबिनेट मिनिस्टर, उन सबको आप क्या बोलना चाहेंगे? तो हम कैबिनेट मिनिस्टर को बोलना चाहते हूँ, वो तो यहाँ में बहुत मिनिस्टर आते हैं और जाते हैं, पुलिस ऑफिसर भी जाते हैं, एसडीएम भी, डीएम भी जाते हैं, ये रूट से यूज़ करते हैं। हम उनका अनुरोध करता हूँ, उन भी एक बार ये हमें खड़ा करके देखने के लिए। Twi bahai khe thanai ba omo? Lamra si kwrwi. Road ni chalkha. Yang ni he kore ni. Oro road nukjak. To mo tola bo, mo nai nai di bono rong, rong nai di no nai di koro nukjak. Iko mo. Iko bike khlai mo, nukha pen mo, iko bike khlai mo nai. Abo chain bai dalai. Kwbangma iko bike khlai mo. Tei to bisingo norok nahadi. Joto jam wngjak. Nogo pura dalai rijak bai khe. Full dalai rijak abo. Tei mo level wngjak. Road bwswk kaisa kaisa bai kaisa distance. Distance nai nai norok bwtwi kok mo khe slam kalang. Aboni bagwi kor rok phari thambai kana siji doro. Oro phari thambai. Ibo nai nai di komo. Drain. Mo bwswk wall mo last nai nai di norok. Mo bwtwi khe nai di. Yango mil kiri bo nai nai di yango. Yango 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 mil ya. Bwtwi khe borok mo phiya sawi di nai nai di. Jala di. Nai nai komo kani jala di. Bai. Oro jala di. Nai nai na mo. Register jaga, mo Tiprasa ni jaga, borok khaida hinwi tabuk khaiya. Moni somporke DM no obijog rijakha, photo soho khai sajakha, ang nije sakha DM no, mono beparo. O jaga ni malik bo thangwi saikha je o jaga omtwi khai highway twlangmani, mono bo khai rinani kok. Kintu tini se poito khaijakya, project manager no sajakha, oro bwsawi ang sakha, nwng mono kam khai ridi hinwi. Kintu khaijakya, nainai norok mo lama bwswk khai, mo ha tanwi borok bo khaikha oro. Hingke mo jaga ni malik bini je jaga nosto wngmani, omoni to bo mana nang ble, bini jaga ni je khoti puron bo mana nangbo. Hingke mo ta wi ko twi yang ti khiklai ri abo kakhlai ri ton bikha mo joto kakhlai thangmani. Hingke mo to nini khas jaga ya, sorni ko ya, mo to jut jaga se, sorkari jaga ya mo. Bwswk kani rok wngno oro sir? Oro omto to romni tin char kani wngnai jaga oi ko nosto wng khai ri kha ta tamo. Sabni jaga mo? Mo chini borok ni no mung kamo ani thani rikha, DM no janok jakha. Mo DM no photo soho kai joto no ang jano kha. DM no bo oro bo inspection khaina bagwi ang sajakha, nwng phainai phidi. Oro bastob tamo wngwi tongkha. Ka o nokphang bo DM no jano gwi kha. Kintu tabo initiative nahajakya kho. Ka DM saka je omo cha ang nainai, obo nai hinwi. Hingke ka mo DM ni oro je district level o je meeting phuru, o meeting phuru bo ang tisaka. Ka DM bo mono nainai hinwi saka phuru bo. Ka kintu tini nini meeting mani prai der mas ni upor wng thangkha, tini kintu kunu initiative najakya. Hingke tabo highway khainai rok koyekdin pore borok oroni khari thanai. Kam paikha hinwi borok full wngkha, complete wngkha hinwi khar thangphano. Aphuru tamo wngnai? O borok rok tamo khainai, bini o je khoti, bini o je jaga, register jaga, ta mai khai maya, kunu khai maya, bini tamo wngnai? Bini kwpalo tamo wngnai sadi norok? Agi jai jor wngya sini swkang oro kheto mai khaima tamo? Oro khai tongo borok, oro to phosol bibhinno wngkha oro khai chao borok, oro khai chamani. Ko o jaga no tini borok saka, chini borok sorol suja, chwng nwng mono highway ni pore chwng nwng mono thik khai rinai, soman khai rinai. Oro returning wngkha wall rok ri ribainai, kani morokno joto thik khai rinai sajak. Kintu tini bo khaijakya. Norok nukha nai ko tabo khaijakya mo. Hingke mo complain. Borok thanai. Kang oro khoroksa o jagani MLA wngwi ani thani borok complain khaikha. Ang bo janokha. Eko tabuk norokno tubui tini phunukha. Norok nije mokol bai nukha oro tamo choli tong. Chini o je Ramchandra Ghat elakani bo ba Tiprasa amchaio ADC elaka o omtwi kheno chini bororokno kwbangma jagao omtwi khai, mane highway khaimani yagulo ba bibhinno Tiprasa jagarok omtwi khai nosto khai kwlang khamai. Mo, o lama, mo highway khaimani ek mas kaya kho. Ek mas kaya songni sikangno mo Ramchandra Ghat ni mo ko, mo tamo jaga, mo tamo? Belphang. Belphang jaga ni o lama naini highway ni omo je khaimani, omo bai thangkha ek mas wngya kho mo slamani. Ek mas kaya kho mo lama bai thangkha. Hingke mo thik babe, thik babe mo ruling rijakya. Project manager no sajak kha, o lama no nwng kaham khe khaidi hinwi bo kuno sak nangya, norok nijeno nukha na, mo bwswk kolokma lama mo yango kerai thaka, yang rogo mo ha thik babe molo rijakya, mo joto se bai thanani obostha wng tongo. Naina di mo bwtwi obostha wng tongo. Hingke mo tike prai jaga no norok nukgano jara norok tini media phainai, ang nokno onurodh khaio, chini elakani development ni lama kaham ni quality lama ni bagwi norok tisa di, romwi tisa di, morokno phunuk di, jonogon nokno je bwtwi khai oro. Oro koti koti taka ni, oro 400 koti taka ni poro highway ni lama choli tongo. Kintu tini chwng omo lama ni bagwi to chwng asa khaiya. Bwswk lorai, bwswk chwng phan khlaiwi phaimani yagolo chwng o lama twi phaimani. Khe tini mo bwtwi obostha wngwi tongkha naina di. Hingke omono chwng sana nai lama kaham khaidi. Kaham khaidi oro thik babe tini omo khaijak khe to tini la ek mas ni bisingo o lama bai thanani kok ya. Lama bai thanani kok ya, mo lama bai thangkha naina di. Or thik babe molo nijak ya mono. O lama bai thangkha, omtwi hai kwbangma kuno ono kok kwrwi, side drain kwrwi. Oro side o wall kwrwi rijak ya, retaining wall rijak ya, oro naina di lama mo tam khe tikena oro ha. Khe oborok koti koti taka ni kam ek mas ni bisingo jodi bai thangkha hinkhe kai bahai khe cholinai lama. Retaining wall kwrwi, ha kwrwi, oro ha thik babe molon tolani simi kok khai ri phaijak ya. Bwtwi khe wngnai norokno sadi nani. Omo hai teibo kwbang tongo hinwi yang bwskang chwng thanglaiyano norokno ang tei phunukgano. उसके पास में एक ये इस तरह रोड हो गया था ना। देखा था ना आपने? क्या मैं, लेकिन वो कहाँ है? ये साइड वॉल क्यों नहीं बना? मतलब, आपको कहने का मतलब है कि वहाँ तक ही खेत है, यहाँ तक खेत अभी नहीं है। अर्जेंट यहाँ में आना रोड वहाँ तक है, यहाँ तक नहीं है। मेंटेन होता है। तो अभी आप जब मेंटेन की बात कर रहे हैं, ये मेंटेन का मतलब क्या है? जगह जगह पे देख रही हूँ, पूरा पत्थर ऊपर उठा हुआ है, पानी, हाँ, पानी जमा हुआ है। तो मेंटेन का वर्ड कैसे रोड बना ही नहीं है कंप्लीट, तो मेंटेनेंस का तो सवाल ही पैदा नहीं है। तो इस बारे में आप क्या बोलना चाहेंगे? आपका प्रोजेक्ट मैनेजर कहाँ है? अभी हमारे project manager office में है, लाल किला में। लाल किला में। तो बुलाइए। हाँ, बुला दे रहे हैं। और दूसरी बात, यहाँ पर जो देखा है, यहाँ पे वो जो भी यहाँ पे जो ब्रिज बना है, इसके पीछे साइड वॉल नहीं बना। इन फ्यूचर अगर 5 दिन रेगुलर बारिश हुआ, तो ये रोड तो टूट जाएगा। तो ये तो क्या कहते हैं, तो खेत है, एक तो खेत खराब हो गया, अभी ये 5 दिन अगर रेगुलर बारिश हुआ, तो ये रोड भी खत्म हो जाएगा। तो आप लोगों ने साइड रोड क्यों नहीं बनाया? साइड वॉल तो ये बना है, रिटेनिंग। तो फिर कैसे?